peue jeuet ban tabeuet tauhid nyoe meuulang-ulang, geubri surah nyang mantap lé Allah. Bacut, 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 bacut. Deungon lagèe haba nyoe, deungon peran-peran na ileumèe alat nyang saboh peunteng, peran-peran nyang patéh jak tuan nyang bak gurèe nyang peunteng, watèe hayeu teuk saboh-saboh gurèe, nyan bèk bagah-bagah tacok gurèe nyan, tajak keunan bak gurèe laén. Ya. Tapeugah, Imam Ibnu Hajar Haitami neukarang kitab Tuhfah. Lheueh neukarang 10 boh juzuk, neukalon neuseluruh ulama Timur Tengah, ulama Makkah, ulama Madinah, ulama Mesir, ulama Yaman, troh jom keunan. Neuyue debat droe. Meunyoe na saboh peutanyaan, putôh jawaban. Peue teujan lé yue debat? Meunyoe na salah, neubi bahan laén. Kon song-song. Ya. Jadi, ban nyan ban neumita beutôi. Nyan meunan kuat Tuhfah kon dan Nihayah meunan cit Imam Ramli kon droe geupeugah. Ulama nyang peugah. Jadi, dak geutanyoe meunan. Toh nyang geuakui lé ulama nyang geuakui. Nyoe leubeh dia nyatu Muhammad itu Allah. Igoe hana peugah, igoe beureukot meunentang, meunentang ngon lahé ayat, ngon lahé hadis. Nyang bèk bagah-bagah teukeuna. Bèk tapeugah gob hana jeuet keu kitab. Nyang macam ulama nyang muktabar. Toh. Ya, miseue nyoe tu. Ya. Nuék kamoe nyoe kan sang-sang ka deungon sang tu bèk. Ya. Riang bak gurèe. Hana meusti keunoe lé kira. Nyang tiep di sahabat tu, di dia nyan. Nyang gurèe. Hana meusti keu gurèe beubisa keunoe. Hana meusti. Wajib klub gurèe. Gurèe nyang tanyoe, oh, kiblat ulama tu je. Bak tu daulah. Ya. Bèk watèe ka ajib tu, ya. Nyang bèk cok ju peuntông. Meunentang ngon ulama laén bèk. Ha, lagèe Tuhfah. Watèe geuduek geubi ureueng laén, geujak leumah lé bak ulama. Bina geuakui lé ulama, baru neupeuleueh Tuhfah. Ha, neubi. Meunan cit tanyoe, bèk meunentang ngon ulama-ulama nyang muktabar. Nyang ulama biet-biet ulama, menurut zaman geutanyoe. Jadi, watèe takalon nyang aneh-aneh, nyan bèk tacok peuntông jak ulang keudéh. Ya. Sabab, meunyoe tajak ulang, insya Allah seulamat teuh. Tapi nyang hana tapeuturot, karena sidroe ulama, sidroe teungku, watèe geumeuratéb gobnyan, geusép ratéb jak tamong syeuruga. Awak syariat paléng na, preh dan preh hari akhirat. Kamoe han, ureueng nyang meuratéb malam nyan kamoe tamong syeuruga. Nyan teuntang huköm ajib tu lagèe. Meunyoe meunan, na sidroe ureueng nyang ureueng-ureueng geuakai. Geujak lheueh meuratéb, sehingga jak bak syeuruga. Poh dari poh 11 jih ureueng nyan 17 malam biasa. Ka poh ka trép-trép nyan, nyang meuratéb 500 nyan, jak tamong syeuruga. Di teungku nyang bunoe, nyang bunoe Ahlussunnah wal Jamaah meuseutôt. Geumeuratéb. Cuma gobnyan geujak likot, geuseudia peuréh rumoh. Ka 6 kilometer geusilom lé, 6 2 kilometer geusilom lé. Troh bak teumpat syeuruga abéh, oh, nyan beureukat rumoh nyan. Gurée, gurée rumoh. Dan nyan tamong lam syeuruga, biet-biet dak nyan tamong syeuruga, biet-biet nyan syeuruga. Ya. Cuma singoh nyoe na bidadari nyoe teungku sép. Singoh geujak teumpat syeuruga nyan. Sikrek keu sikrek. Rupanya bak teungoh blang raya, ubeue raya nyang meureutôh jiéh di sinan. Rupanya pat syeuruga keubang keubeue. Hai meunan nyan, bak tamaté bunoe, dikeue ilée ka hana bèrèh. Na maté dan grup-grup hana pakat ngon bunoe. Jeuet zikir nyoe beurôh, beurôh, bèk teupeungaruh lôn ngon lôn. Peue tajak buet that na kolek. Kheun guru-guru, pulan-pulan. Ya. Cuma nyang lagèe kan, kan duek meudagang di grup-grup nyan. Ya. Kamoe hira duek mati, hira dong. Sajan that, bèk teungoh. Mana kan? Ilmu fiqah hana peulét, hana peulét, sedangkan fiqah nyoe peunoh cara teumeudu, taturi najih, taturi keu. Sehingga ban ka lagèe nyan, peue hadeuh syeuruga nyoe. Teungku bunoe nyang jeuet jaga nyoe syeuruga cit. Ulama laén. Nyan keuh watèe nyan geukalon lam syeuruga, nyoe bibit syeuruga. Sehingga watèe geujak pat syeuruga nyoe, kubang keubeue raya. Boh kayèe ka ék keubeue ateueh buet. Syaitan nyan keuh nyang keu bidadari syaitan. Meunyoe seumayang hana sah, hana sah, peue hanjeuet kan? Peue hanjeuet peurupa lé syaitan. Ci takheun la ilaha illallah, teukeue buruk, hanjeuet peurupa. Ya. Jadi, meunyoe meunan, geutanyoe na lagèe nyan, nyan keuh ulang. Bak gurèe nyoe ka biasa, itaplah keunoe tu. Deungon pedoman bunoe. Deungon pedoman bunoe, bacut tu. Mudah-mudahan tepat sasaran. Keujeuet geutanyoe salah saboh seulamat meunyoe dalam syarat beuet, irsyadul ustazi, peutunyok gurèe nyang cocok. Insya Allah selamat. Nah, watèe takalon gurèe meunan ka aneh-aneh, bèk bagah-bagah beutôi bak gurèe nyan, ci tanyong bak ateueh ilèe. Tatanyong bak gurèe droe teuh nyang meunan. Ya. Jadi, bak ulôn tuan, sing inoe. Ya, iya nyan, pedoman geutanyoe nyoe, walaupun sidroe ureueng taseumeubeuet, walaupun sidroe ureueng tapruek-pruek laju kitab, oh, hana that beutôi, hana masalah. Ya, jadi, deungon alat nyoe, ngon 10 goe taulang, bacut-bacut taulang, meuteumé deungon surah nyang meudetil. Nah, pane phon kon. Tapi nyoe kheueh ngon gigèe geutanyoe nyoe akan jeuet keu ulama masing-masing. Ya, jeuet takarat syubhat. Nyoe gigèe kamoe-kamoe nyoe jeuet tarat syubhat. Peue nyang trok jeuet tajaweueb.